ประจำไงแต่ถ้าคืนตรำแต่จิตโปนั่นแหละไอ้ตะการนะสเตคืนกาปต์แต่ละคืนกาปต์หายนั่นมีอาคิชีเมียนโตบนนอกกินาหมดทีบริเวณตรำแต่โปนั่นเมียนโปนั่นติดตีกาดมเรงไอ้ปีนาอัตเต้เยอะเจตถาเคืองโปนั้นสลังเคืองโปนั้นสับบันไดซาแต่เลียโปไปเลยโปนั้นเตี้ยเลียอย่างไม่ท่าโปนั้นเกี่ยมนุษย์อาโปในชีมนุษย์เคราะห์ไอ้จันเตอร์แต่ทำปัดคือตรำตายเกี่ยววันหน้ารูปนั่นเองนะนี่รูปะปารมัตสัจจะเตี้ยนะคือเกี่ยสัจจะทั่วมุ้ยได้จังอ้อยบางห้างไอ้กฎบริษัทต่างๆบานเชียบถ้าประท้วงบอกเป็นเรื่องประเพียคือต่ออังตรงประกาศสมัยแล้วหลอนออกเงินซาเลยเถอะแต่ใบเกี่ยงก็เนี่ยได้อะไรอะไรเดี๋ยวขนมขันปัญจกะนี่นะเอาล้อเจนปีโลกนี่เจนจะโลกสุขตะการแปลแบบเปลี่ยนนั่งนะคือบอกผมยุ่งอ้าวเอาไว้เลยกับกรมแต่ใส่ในนั่งผมยุ่งอ้าวนะนี่ตามเพลย์ในนั่งคือโปรวตีน่ะไอ้ไปจังโจ้ตัวขังกลางเพลย์ขังขนมนั่งคือจะโคกระซาเต้แต่โดยที่เป็นจอบจะโคกระซาเต้เอาไว้แต่บางนั่งคือจะโคเวียนตัวเวียนติดตีอ้าวเงินซาเลยเดียวอุปนิสัยกรุบกรอบนะอาตรดังสัจจะโทเถิดที่ชาวตาสักตีอนาคีอรหันต์บ้านเละสกายเยรเทศบ้านเปรบเปรบเดิมดองโทรบาปองปากกะกรุบกรอบน้อยให้ขวางแต่อุปนิสัยดังใดถูกชีพในโทนั่งเตะแต่โทรบาปองปากกะน้อยให้สักไงนั่งเลยเนี่ยคนเดียวเรียนรู้เรียนรู้แบบให้ดังใดนั่งยังดังเลยเนี่ยรูปแจ้งมาภัยบุ๋มใบอันไปตีมือระโหดมาดาวิสายรูปนี่ปอนั่นไงหายไปเงยออกไปนะจักเขาเจียจักเขาประสาทเจียกันจับนะจักเขานั้นสำราบฉลองเหนือไอ้ฉลองเหนือปอปอนั้นเมียนปอไอ้คลาดเทียวเลื่อนกระหอมซอเฉียดได้จักโคประสาทนั่งก้มแมนชีพสัตว์แมนชีพบกุลแต่รูปนะรูปปารามคือวันนารูปนั่งก้มแมนชีพสัตว์แมนชีพบกุลได้คือชีรูปะบรมะวันนารูปบรมะคือเคลื่อนกับหอมสองวิญญาณนะวิญญาณคือเทียดดังวิญญาณนักเทียดจักโควิญญาณนักเทียดนั่งคือเทียดดังดังนั่งวิญญาณนั่งหาใส่นั่งจักโคประสาทนั่งจำดังนั่งสำนักเทียดมุ้ยสำนักก็ดังหนึ่งดังดังจำดังนะอาจจะปอมาตุดำไปแต่ดังแต่ก็ดังเตะเทียดนั่งสำนักจะดังก็ดังดังปอนั่งทอดังไปนั่งจะเข้ากระซาขดายรูปารามขดายจะเข้าอย่างนี้นะเทียดขดายตามุ้ยนาจีสัตมุ้ยนาจีบกุลมุ้ยนาจีโยมุ้ยนาจีเนี่ยแต่ใจมุ้ยนาจีสตรามุ้ยนาจีเงียดเตออภิเณรเขาว่าจังใบนั่งนู่นดาวจะใจอ่านดอกกรุ๊ปดอกบางเปลี่ยนดอกมีนประเพียนนั่นเถียนอังสมนายเวงเงี้ยอภิธรรมนั่นคือถ้ากายโลกเนี่ยนาให้กระทำมีนครูนมีนเกียรติศาสตร์มีนชีบกโกลแล้วนะอังสมนายเวงเงี้ยมาติคตีขมีนสาวอะไรกันนั่งมาไปเยอะผมเรียกสิขดายอ่ะเคยเจียชบ้าออกเตอร์แต่เรายังชงเอาดับพเนจรคลื่นแล้วเวรเงยปิดพเนจรมวยนั่งสังรมนั่งบานเคยรูปมวยนั่งใส่คละสายนั่งจักโคกระซาดนะเมียนรูปารามกันกันล้อมเมียนจักโคกระเงียนเมียนมเนสิการะเมียนตุลือไอยังใจโจรมอกบานเคยจักโคกระเงียนเธอตุสนาไก่นั่งตุบานเห็นไหมโดยเฉพาะเมียนเคยชาเคยบกโกลในขนมนังเตนั่นก็โทษพระองค์ในพระองค์ตรงประกาศสมัยนั่นจะในการหยัดหยงโทษในพระองค์ตรงประกาศสมัยนั่นสมัยนั่นไม่อายุเคยกาปเจียสมัยนั่นจะไม่บรรจิตายุเราเรียนอภิธรรมให้สุธา
điện áp bị thòm bàn ăn đi xong trả nha bàn ăn đi xong trả nha tầm số cần chờ lòng mặt tờ điện áp bị thòm bàn bây bàn ăn đi xong tiệt ăn đi xong nơi trăng thả lại ná khơi ca phất ní ở cho bàn khơi ca phất trăm tay chỉ rút trăm tay chỉ xùm lên trăm tay chỉ khlân chỉ ba mềm mềm chân tới nên ăn đi xong nó là ô chiên khơi bò đầm mặt thổ tiệt cả ba nơi sầm mặt tết như mình sma nâng ca ta ta sầm mặt thòm bà ta hay khơi sầm mặt thòm bà ta nâng trầm tay chiệt thiệt đấy khơi sầm mặt nâng lô trầm tay chiệt thiệt đấy và xa ở cha chiên ta sầm mặt tết của tiên rồi miên ấy lưu bị thiệt rút bà thiệt chắc khổ thiệt chắc khổ với nhiên là thiệt nâng bà này dây bị thiệt chẳng đọc bằng vầy nó vinh vậy nế chạc khổ thiệt nó cứ chạc khổ và xa và rù và thiệt nó cứ vằn nạ rù chạc khổ bình nhiên là thiệt nó cứ thiệt đậm nên chỉ sạc nên chia một cơn mà bị nát họt thể nên bảo vệ người tạm nâng dư và tam an tình này thì đây nâng chân từ cao nâu anatta nupasana anatta nupasana nó cứ tha vipasana để ban khơi anatta thua được không sự phiêu vẹn phố tương lai chẳng phụ nhưng mà cả anatta được phát sản á đó thưa nhỏ mẹ gì sạch thế thì chỉ bò là dương tại đây chẳng ôi ca chúc nó chỉ dương bò này ca chúc chỉ dương à nhưng mà bò nó bò mà hôm bò khám ai bò so chỉ dương à miền dương thì chỉ ôi tới bình thường nâng chuyện ôi mơ tới ôi khoảng ba khám ai bò khám ai chỉ mà nâng chỉ dương đứng là mềm thể nâng bò khám ai là bọt sỏi ta nâng à ngồi tới khám anh so nâng chỉ mà nâng mềm thế nâng mình so bọt này nế cơ ti còn lại ngay xa đầu tiên cai tầm ọc nâng trong nà tới chỉ mà nâng hoặc mềm thế nâng bàn thà trâu miên ca về nhê chân ạ đấy cắt bằng nâu ạc ta nụ tật thị nè miên ca và càng thà miên khuôn mềm mềm nộ tê là miên ca cầm mặt đăng nâu khăn ông sập hiêu vẹn sạc xa nâu khăn ông sập hiêu vẹn nâng chuyện lẹ cho bạc lô hành chân và nhiệt nhóm vô lắc vì cạch bạ để bạc thà vây đây tới chỉ cạch bạ để bát nâng tập thán cứ khơi là đạt ta thô cướp sự phi vệ thô tầm ốc để bàn riêng bàn chê bàn đầm nâng nâng ấy sẽ tệ là lập khơi sự phi vệ thô để sâu hơn chạy sạc một cơ tù khô nâng nâng sẽ tệ nó là lập khơi hình chân nâng mà đến to mùi thì anh lấy cho một áo xùm lên tiền sạc tì rộng sạc tì sạc tệ tí cứ sạp tìa đám cứ xùm lên chứ mô thả sạp tìa đám tô ạc thả rụt nà để kể thay chánh này loan lứ chứ mô thả sạp tẹ rư rụt đại sao tạ bình nhiên rồi mình đấm chứ mô thả sạp tẹ xùm lên sao tạ và đệ hạ nẹ nẹ lẹ khẩn nắng nguyên cả tạc tốc chỉ mùi nâng sao tạ và xá chi lẹ khẩn nặng xùm lên đấm cứ chỉ rụt đại bằng tay rụt nó ao cho một tháng sạch tệ rụt cứ xâm lên này dưỡng mơ xâm lên khơi tế nhìn nhóm này dưỡng mơ xâm lên mình khơi tế ấy để ai đăng xâm lên bán nè sao tại bệnh nhiên chẳng xâm lên nó là tê tay là dây tay nó là sai ạc cả sạch thiệt miền ạc cả sạch thiệt nâng bà sân chia thật chịu nó bị chật rôn đấy chật chân có ạp lưu đá xâm lấy như trôi thật bao trôi thật ạp bao là cả lại vùng chỉnh chiến đó cả lại sao tạ và xa đầy miền riêng đâu chìa vùng chỉnh chiến miền rôn cả hòm bọc có ạp chung vinh đó nè có ạp miến ạp trôi thật bao lên chấm sao tạ bình yên có ạp lưu đá sao tạ bình yên lắm ác sai nơi khăn ông rừng rồi chìa nâng
Hãy xin lên đại loan lư châu từ đồng con châu từ mến mến sao tạc ta xa nâng liên trên một hàng khai đầm đây chăm chọc xin lên thì nhiệt nhôm tê là nhiệt nhôm lư xin lên nhé từ chia là bằng nhiệt nhôm liên trên một ra và màn mái đầm đây lư ở tê cứ xin lên thì châu được nóng mà đấy xin lên thì châu được nóng và hóng và bà hồng của chuyện nâng chỗ là bà hồng nâng nâng bà hồng nâng nâng dùm đây tham mê đôi chiều bông trình chiên mùi hình chấm hay xâm lê như là lọt xâm lê vừa từ bạc cái lại nâng đặc ngại bạc tới có lư thờ xâm lê nâng có trâm tay chia rụt đại ăn mê lơ phì rụt tế đặc ăn mê lơ phì rụt tế cứ trâm tay chia rụt nâng ấy trâm tay chia sạp tìa rõm à sự thi loan lưu chanh màu nè chanh đòi tam thầy dạng nà có đòi xin lên mà lúc có ca tì ca nỉ dây xin lên đô đoàn trây ca nỉ tì ca trọc cuột nè ca trọc cung ca bòm ca vui dân tất cả lưu xin lên chanh màu ủ tì họ dưỡng khai xin lên chi xa chi bộ cơ chia sầm lên mà nó bóc sầm lên mà nó sầy nó sầm lên xa sầm lên ê chẳng tờ đôi chi sầm lên tung sko sầm lên vai đậu kèng sầm lên đài sầm lên nó chia xa chia bậc cô thế ạ tê ê sắp thì cái thai sầm lên này dương mì dây tao hai nè mà nó mì dây tao hai cái thai chia sầm lên nhận đi sầm lên nhận đâu tao cao đôi khi anh chẳng nên sự thiết loan lưu là đôi khi hay là lớp tư vinh đôi khi anh chẳng nên sự lê đứng chia xa chia một khôn mô tình đáng với con tình lưu sự thiết con đồng tồn đại chơi những ti mọt thiệt đào một thời lắm còn đi loan lưu tại ta sự lê đứng chia xa chia một khôn mà đạch mà hàm tử lê đứng chỉ pro sự lê đứng chỉ sợi mạch ca bà con ta chỉ ca co một con loan lưu lan còn nó ta dùng lấy những chiếc sạp chiếc bà cô đơn mà đạch tờ hát ai chiếc sạp chiếc bà cô ban thế cứ trăm ta chia dùng lấy chiếc sạp tệ rụt nặng sạp tệ rụt nặng được không cả nạn lấy sao ta bị nhiễm để ban được tôi nơi dùng lấy nằm bốn cứ dùng lấy nó ăn miên trọ ăn miên sợi thế nè xâm lê nâng ọt miên đạt na thằng ọc cứ trăm tay chỉ sạp tè rụt phần nó đại miên ca trọc cọt lại phần tay cho tên lực khăn nông vì thay chết đại chơi đời tới con chiếc ạp chiếc dịch đây còn đăng thà mê chi xâm lê là bác bác khôn mê mê chi xâm lê là bác bác khôn nô hai cọ bạc bằng tệ xâm lạc đây ấy chân tới và kết hà chi xâm lê là bác sát bậc cô là cô sát cô sẽ lanh cô vùng quê chẳng hạn thế nhé tạm kết cứ con tay chia sầm lên đại miền ca bậc cọt lại tầm nọ sầm lên cọt lại mọ hơi lon lư hơi ta sầm lên nước ai tăng nơi thế sầm lên nước ai tăng nơi bàn dù vùng quài thế mình nhớ con tay này dây chóp và chóp đàn sầm lên là lúc tự ở xâm lấy chúng là lớp tư bạc ổn lý nhưng sao lại tê anh thì dây tia tất cả lưu tia tờ đối chìa ca tung sko vi chuông rập kèm mục ấy chấm tê là tung vi tới vào chân xâm lên tờ chốt tung và chốt lưu tờ xâm lấy nó ăn bên sao lại tê tê là chân xâm lên tờ hai nó ăn bên sao lại tê và to bị ca này dây chắp ạp miên xa lấy tì xâm lê nhận thế mặt chân ngọt tờ nè mặt chân ngọt ạp miên xa lấy thế nhận nhớ hà mò này dây thẳng miên miên tích tích chụp khá miên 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 tích thế nhận nhớ ạp tê cái chê dương khai dẫn miên dẫn đâu chê dương cái đây ở dương thì đã và đa xa dương là trâu crop trâu minh trâu prun trâu tre trâu ấy thằng ốc thì
dân chăm chọc mơ. Bây giờ thì tha hai dân chọc mơ nó. Dân vô chan ta xâm rạp tròn xâm lê nâng tốc. Tây là mình dây chọc miên khơi rồi bỏ thằng ọc nâng nâu miên đấy. Ất thế. Mặt chân mặt tàu hay tên nâu cả lại ná. Ất miên cả lại nâu thế cứ rồi lốt mặt tàu hai. Nè rồi lốt mặt tàu hai cực. Xâm lê nâng ọc loan lư hạt. Loan lư hai có được lượt từ vĩnh, loan lư hai có được lượt từ vĩnh. Ác miên tiên to thế. Được lượt từ vĩnh. Hai cực cron có cao. Hai có được lượt từ vĩnh. Xem lấy nét cao một tí chất chia sẻ một tháng. Rưu cơ miên ủ tàu chia sẻ một tháng. Xem lấy là bằng một nút. Tàn lâu vì trái ai miên chất chia sẻ một tháng. Này dây. Thế miên chất chia sẻ một tháng. Xem lên tẹt bay xem lên ấy có cả phạt tục nghĩa cứ ủ tàu chia sẻ một hàn. Xem lên câu cô ấy nghĩ cứ ăn miên chặt chia sẻ một hàn thế cứ miên ủ tàu chia sẻ một hàn. Xem lên hàng crab sọc bọc lập chơi tàu cục nghĩa ủ tàu chia sẻ một hàn chân tờ. Chân xem lên những con đã cả làng một hai rồi lập tờ vinh cả làng một hai rồi lập tờ vinh ăn miên bằng sao lại tiệt tệ con tá hai tá thì cái đây có cảm nơi quê là cái tha rồi hai dương có chư chật mặt ngày tịt ngày bay ngày cái xùm lây là cái tha rồi hai nó lột bạc tỏ hải tại dương nơi cả tộc đại xã ấy đại xã dương có cảm nơi nơi chỉ sang nhà còn có thật tiền có thật tiền tại tam cất là bọn nâng mình tiếng cư được lột bạc tỏ hải tại dương xùm có thật tiền vậy nhé còn tại dương xùm có thật tiền còn nâng dương khỏi xa của con ná. Xem lên cái tha cái sự đấy rồi lúc ảnh thật hại. Xem lên cái sự sao. Sao mà mặt hai chi xem lên là cái sự sao dương. Xem lên nó có rồi lúc mặt thật hại cái dương nâu ổ. Tại sao ấy tại sao bật căn đầy mất chết thành nhà. Xem lên là cái sự sao hay đó rồi lúc ảnh mình sao lấy tệ. Còn tay chết nâu ổ. Chết nâu ổ đúng ấy. Đây xem có tha xem lên nó chết sát chết bột cốn. Xem lấy những tiền này nét là xem lấy những rồi lột ốc thật hại. Chẳng được không sát tia rắm cứ xem lấy những cư cư chỉ mùi nâng sao tạc. Cứ tờ chiếc. Sao tạc bình nhiên. Tại muốn mình châu là sao tạc bình nhiên á. Vì tôi phải chlong cắt sao tạc và xa tăng sân. Tôi bắt tốt chỉ mùi nâng sao tạc và xa tăng sân. Bạn sao tạc bình nhiên nâng đăng bàn. Bà ẩm miên sao tạc và xa sao tạc bình nhiên. Có mình ai đăng bàn tài. Nhưng mà rưu ngay xùm lên là hai thai chìa sát tìa rám rưu phải chìa sát tìa rưu. Rưu nâng có chìa rưu mùi tài. Sát tìa tư xùm lên nâng có cứ chìa rưu mùi tài nhận nhộm. Rưu bà sai nâng mà hai khu tà rưu. Bà ạc miệng đây cất lên sao tế xùm lên nâng có vụ ạc miệng này. Nhưng mới được năm kia xa bà lây. Ta lục chìa ấy xùm lên. Ta bị co, khai bị ấy. Đó. Tùm lên chênh bị mọt, chênh bị đạt, chênh bị cô kiêm có ôm mọt, vùng co. Tùm lên nâng bị đàn, mọt ấy đi. Rồi đấy. Vì bạc tục, rồi viên thiết này. Đây là đây, bạc này. Miền cho vào má, tới trên tùm lên nâng tử. Chẳng bài thật. Sạc tẻ rút, nâng cứ bị ả say mà hạ thu tử rút ở đây lần. Đôi chứ xùm lên quay xùm lên trô ấy chẳng ạ. Nhật nhôm là lưu xùm lên trô này. Trô nó vừa mấy việc cuốn khỉa. Thiết đây hay đây việc cuốn khỉa việc bạc khỉa. Thế nế. Đây hay đây bạc khỉa. Thì tôi xem bỏ ấy dân tơ. Xả luộc xài trang ấy bạc khỉa tới. Thái vì mình cho nhòa tới. Đây tất lên cho. Tập hiếp ở đây tất lên cho. Và chân tôi chứ xùm lên ngôi dân tơ. Xem lên bị rốt tay rồi nhé. Ở phòng khơi. Phòng nóng đòi ấy nhìn dấu chào đấy. Chào, chào mình chênh xem lên mọi dân tử. Chào. Tại vì nóng xem lên thì chênh mọi hai nóng mình hai giặc chào lên tiết tế hai là sát tệ rù. Bần tay vì ạ sai nóng chào nóng. Bà mình chào nóng thì phá khơi nóng tế. Vì lưu bà bình ạ. Mình ấy lưu. Nghe ạ, đây là. Đại thái chiều ba tì giờ rút rút và say nâng mà hà phu tử rút nâng. Tiền chân. Nâng ai. Ây miên rương ấy xây xây tiết nâng thiết phương ấy có với ai bằng cao để chi xùm lên ban trong đây. Phu
lên xem thần thu thần thơ tới sắp tệ vì miên thần lê này phương nâng nế thần lê này phương nâng thế cái này thì kia là thần nào bọc lên vì chẳng ấy tâm tái vì miên thần lê à sai nơi thần phương nâng rồi tiền hay nế sâu thần lê cái này thần phương nâng nghe sắp đạp mơ đất thần lê thần phương hay nế thần lê thì chỉ phương xe lư sắp đạp mơ tới rồi nế thần lê thì à sai nơi thần phương nơi thần đây nơi thần tật xem lấy tật khâu ấy rồi nhé tật khâu là cái đặc tính thứ có xem lấy là sai tật nằng tật cái không cái xa bị khó hai ta cảm bị ụt tâu ụt tâu nó làm mình say cảm bị đầy tật thêm xa lắm rồi thế nằng mọt dưới nó còn chẳng đài chết đây ẩn ba ba nằng mọt ba nằng thấp mình dây khnia tơ trên xem lấy nằng chết đây nằng đây ba tục khnia miền sao lên trên tơ, trên đây chỉ sầm lầy nằng thôi nhé, trên sầm lầy nằng màu. Anh gọi miền thiệt tắc ấy tê smooth thì dây cà tê khát co, ở miền sầm lầy sôi tê hoặc thiệt tắc bị smooth tê hoặc tắc. Chẳng ai bàn chia treo cà sầm đài thôi những tình tích lược tắc, nè nhiệt nhôm ấy mình dây tràn ấy và treo bị xa tắc một chấm, ấy xa ấy hoặc thiệt tắc mỗi sầm lầy nhựa cà đài. Chân bàn thà chiêu ba tư giờ rưu bà rưu bà sái nâng mà hát khu tà rưu. Nâng mà rương sát tà rưu cư xâm lê nâng ngay đại sôn chạc sát bà cô tu khuôn. Xâm lê nâng ngay mình cá chân thì mình nô cá chân thì ấy thế thì cá thì đây tất lên sầu. Giống như bạn thà xâm lê chi mà nô cả lại nhá. Với con là xâm lê nó bị chanh ta mọt nó với mình là cả mạng đây đằng đây phạc niềm ta phạng cả ôm phạng mênh phạng kiêm tô lưng bị đàn lơ nâng ạ cả ôm mọt lơ nâng hay rồi viên đây đằng đây phạc niềm đằng miên chanh gì sạp chanh chi bà cô là mấy ọt kể với đâu chỉ cả ẩn lúng nè cả tương này có ẩn lúc bằng năng bài score anh chấm miền chanh tay chiên nè miền chanh tay nè chanh tay chiên nè khói đó họ tê xùm lê nè người loan lưu chanh mò chẳng miền miền tung score chanh mò chanh là ô tung score xùm lê nè miền tung score xùm lê nè khói tê tư xùm lê nâng à nâng đại dương trâu sạc xa trâu sạc đạp tí phả ra mặt thô chẳng hay chơi là lo nát là không sự đầy năm ở nhiệt độ sầm đai chân đôi chia là đa là đa chân bàn bấy chia thon mặt tiền tự kê nâng chun dùng cô ăn lô cô tập bò đi xa chẳng o từ lâu còn tung thì sẽ ba còn o nia nâng à từ tôi ban nếu sầm ma tự thể cứ bà nhà dư khơi trời nếu không phải là ma tự thổ vô đại dịch giống thằng ọc nếu vô thế làm chân vô thế vô liền sau sau nè nè vô bình na sau khăn ấy rồi tâm đây chỉ sầm lê nó hay đó giờ mình lơ đi sầm lê thế sầm lê mi được năm chỉ gấp trăm ngày thế dịch giống miền thế miền không chỉ vật chạm ngày chỉ vật chạm ngày nó cứ bắt tôi chìm buông sầm lệ nó là miền lơ phi sầm lệ thì sầm lệ tiêm đi còn mình tiêm sầm lệ pi ro tăng đầu thế sầm lệ mình pi ro tăng đầu thế trải tua chẳng oh mẹ thật xa mai chỉ nâng tia mẹ nâng tia tỏ lọc đọc kia ca thật xa vinh của miền anh nhé xùm lên thật xa xùm lên mình thật xa thằng ơn ít trăm tay chỉ xùm lên mình tia là bọn nào mình tia mà bọn nó chỉ sắp hơn của chỉ tốt chỉ tốt cao nào là bọn nó chỉ tốt rai tui anh chẳng à là bọn nó chỉ khốn đi còn mình chỉ là bọn luôn mình men chia là bọc luôn tề nè chẳng có nhận dụng điện xoay ở hai chân tư trên sở ma xa một phút
ông ta anh ta xua bị khô từng lai chân nè. Phật ông xua mình yêu bị khô từng lai chạc khô tiên rưu cơ mình tiên khô trở lại thay mình tiên tế Phật ông xua tâm phỉ sau ta khiến nè chi và ha cai chân rùm lấp ba sật tây anh nhìn nhớ về là khi ông xua chân xua tàm pre xua nè miên sật tây ấy miên nơi tình tôi đẹp đấy buồn nơi cạp lập dân thế nè xua chân xua đầm đây ai sật tây nâng cao nè ai sật tây nâng cao lai mà mọi đầy cạp ập nơi qua đầm đây đăng cạp tận ấy sắc xùm lấy tiên đi xùm mình tiên nhật nhóm mình tiên cào lan khơi nhà mình tiêm chẳng thử nó chay nó mềm chay tam ca chết nè ở chay tam ca vô phong nè chay tam ca vô làm gì xe nè chay tam ca chết luôn chứ nè tại tam ca vô bị chơi chi là ca chết ca than và tiêm lấy chọc xem lên mũi tiêm hay lên xây nâng sập xem lên xây xây cái đó sập tại chi xem lên nâng o xem lên sập sầm lây sạp sầm lây mà nuốt sầm lây ấy có sạp đã có chia sầm lây đã nên lơ đi sầm lây thế nè còn tại dương sao mà mặt hà miên sầm lây mà nuốt sầm lây từ sáng tới sáng không gặp chiu sầm lây chấm riêng ngay chân tay dương thảo đi xùm lê nhẹ xùm lê bỏ lục cư và kẹp bình đất bút sổ bông xùm lê rồi bỏ nhẹ chùm riêng chùm riêng khi xùm mây chạc xùm mây bỏ ràng xùm mây nếu như dân tư xùm lê chẳng hãy dân được ha xùm lê nếu chỉ sát chìa bà cô là mấy mình sát bà cô là mấy bao tam vật chú ấy tốt đập tiền dân cá nghe đấy đúng rồi xùm lê xân si xùm mốt là mấy bao tà cục tiền xin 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 một cái nát từ miền cực vật sự tu được tu nó ở tê nó xin lấy nó là cái sạp sai tay tam rồi con lo thế là cả cái nó tê nó là những cái đó nó xin lấy ta nè trăm cái chỉ xin lấy chẳng tới à lấy cho mà ba khlân nè con thi rằm khlân chmô thả con thiệt lắm, pro át thá, bằng chân khẩn, bằng hai nơi tí tăng là bọc lươn thiên nẹ, tật đề hà nẹ nẹ lẹ khả năng, nên cả bạc tốt dù mùi nâng thiên là bạc xa chỉ lẹ khả năng một thật khẩn nâng một thật con thiệt lắm, pro át thá, bằng chân khẩn, bằng hai tí tăng là bọc lươn nếu con đợi lâu, pro át thá, bằng hai tí tăng là bởi vì thờ tôi có bọc vào ôm nó nơi lại na khẩn nó được sai trên một tuy nhiên tới hàng na bạn chồng chưa nặng cái bao tầm nay thế khẩn đang chơi việc bao tầm nay với khẩn đang hạt mới đất tươi nha nặng à cái đào ngọt nó cầm tre khẩn trên bị cầm tre chứ hả khẩn nó được bằng hang ơi chỉ mong nó đâm rồi đâm thằng đấy khi nơi lại đi nơi lại đi cái miếng khẩn phá đồ khó khơi này ta đào ngọt, mà ngọt, sạt ngọt ấy nóng phê trên cao ta hát ở lệch, thôi mày cao ta hế, mò bị cao tê nâng mò bị dơ bắt tơ chứ bắt luôn ai ta khẩn lắm vì hạt này đôi chỉ bằng hai nhiều tí tăng bảo vía nữa tí tăng à cái chạc tật trầy khẩn chô phê chào ta khẩn chùi mình tâm niên bởi đây cái mốc chùi chà chà nâng mò bị tư thằng cao, thằng lệch, thằng bông, thằng chương vậy đấy vì bằng hai nấy tì tăng là đấy là những người bậc hai được tì tăng là bậc vui chân khẩn cả ô khẩn soi vậy nấm ấy khẩn đấy nên ca bạc tốc chỉ mùi nấm khiên nẹ phật sàn bạc tốc chỉ mùi nấm khiên nẹ phật sàn cứ chờ mọc mong chờ mong đem miên thằng than đô chia từ cho bậc tề ấy từ đài vi vô xăm đi sẽ tặng miên cho hạt xoài khó nó bọc lần màu khó nó bọc lần màu bọc lên khó là mình lần màu tế chẳng miên vi vô thiệt giấc ban dịch hà chiêu ba tiêu dự và đài tiêu thị nhé
lần nó chịu ba tì rút rút bà thay mà hà phu tà rút nâng bà ớt miên mà hà phu tà rút cứ vi vô thiết tì miên lần nâng bà tì nà miên lần tì lần lần bà hỏi ụ thì họ đặt lần xả sọc xả sọc sạch cái chmà ấy chân tờ nè trên bị sai trên bị âm trên bị sai trên bị xây xây sọc cực tầng ọc đây chứ sạc xong thì điện lấy thiệt đầy tật lên sao nằm nè khlâm đi trên bị nằm đó nên trên bị nà tới trên bị đấy bị tật bị lên bị sao nhưng chân bảo khlâm nâng trên bị đây tật lên sao tại khlâm nâng chỉ sạc chỉ một cổ đấy nhìn nhớ phật tế khlâm nâng việc rõm tay chỉ rút à sai nâng mà hát phụ tử rù vô rừng vô nhìn nhớ vô thế nâng à khlâm nâng à sai nâng mà hát phụ tử rù nâng ngay bây mà hai phụ tử đây tất lên cho lưng men chỉ sát men chia một cô tàu hai để cho khlân và ca đi đây tất lên cho lưng chỉ sát chia một cô miền khlân nè co khlân say khlân pro khlân sát khlân mà nuôi bao bì na ở tê cứ trầm tai chỉ khlân nên để sự tê trâu rồi lấp tập ở tham đi phát sinh ca lao nấn cứ ca rồi lấp khơi được khlân đó cứ khơi trầm tai chỉ khlân nó khơi ca tật sẽ tay nó mới lật khơi ca Phật cả hiện giờ bắt miên được khơi thôi nào lên bị ca Phật bắt miên khơi thôi nào lên bị sai chạ thôi thế cứ khơi ca Phật này đấy khơi ca Phật mình đây lên bị ca Phật ca Phật này khâm nó cứ sâu lắm chạ sạt một cô tu khốn sẽ tay ca lái một lật trăm tại khâm nên ai để ai giờ lật khơi trăm tại khâm tức là nhiệt nhớ mình đi nạp bị thua mẹ sạp mình nhớ lần bị ạ bị thua một tí khâm nó ngồi ban chưa chưa sần đầm đây cặp bong nơi dịch đây xong sai đây chúng con là khlân chia sạp chia bộ côn là cặp bong nơi à ca bạc can được ca kết khó ấy chẳng thật khlân dương khlân kê khlân khá luôn đây chẳng nâng này ta tạm bất cứ khlân nâng này càng bị đầy tật lên cho lắm để xôn chạm sạp bộ côn tu khlân nâng nâng này rò mù tất của chạp cho em chẳng tớ mù tất hai đo sạp bu hai đo bộ bộ phi ấy nè khlâm được bao ấy đầy tật lên cho lắm là bài lắm nâng đầy tật lên cho lắm đây sao bây giờ thằng nhóm xoay khá luôn á nhóm có ốp khá luôn á nè nhưng khi ông mình nam á vừa kra tì đầy tật lên cho lắm vì liên ban xa ăn mình ấy có ốp mình ấy xoay vừa nhờ viêm bài đã bao thiết nó viêm bài chanh tê nó cổ tệ một khả tê rồi tư miền ngọt xoay nó viêm bài chanh tê mình ấy xoay tê và mình là bao thiết nó ngô thiệt tật đó nè miền đây tật lên sao miền ấy sói miền ấy có ốm tật ọc mình tật mà đấy nhìn nhóm đó là từ khlân này tật ọc thì chỉ khlân khlân này tật ọc bà này thả khlân rồi bọt tật ọc mày nơi chọn khlướt phạt lướt tây dịch ha lên gõ ốm bình bà đặt khlân tật ọc và ốm bà tử nâng à xong bay khlân đầu tây thì tất áp bay cả đời khlân cực và phê tất áp cứ chiếc khlân ta nên khlân này ná đại chỉ mà nốt khlân này ná đại chỉ sát nâng này nên khlân chỉ sát chiếc bộ côn mà bị ná áp miên tươi khlân xoay khlân cả ô chung ngôi chung ngô nâng này dưỡng đà hật khlân ca chu ca bà lết ca xây xây tầm áp ca mà lít ca ấy nâng này cậu nâng này là hát mơ thật thảo khlâm ca chúc nó khlâm này khlâm mà nụ nhưng mình bao tất cả thật khlâm mà nụ ấy nâng khlâm ca chúc nè rồi dân khứ dịch ca chúc dân ná khlâm khlun ấy đằng ốc này ná mà khlun mà bàn dân ní chia thiết đầy đà khlâm đầy khlâm tật khlâm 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 rồi chiều ba tì rù bà say đằng mà hà phu tà rù nâng đề chật nắng prom tự tua nè chật nắng prom tự tua do khlâm nắng cứ chia còn thẹt tạ rầm mặt còn thẹt tạ rầm mặt cứ khlâm bò rầm mặt ấp men chỉ sạp men chỉ bọc côi tê cứ tâm đại chỉ khlâm nắng ấy đại vì tự bạc tốt chỉ mùi nắng nè bạc tốt chỉ mùi nắng sầm mọt nè hạt khlâm tơ ấy tơ khlâm nâng miên ủ tâu chia sẻ một tham và miên
miền cam chia sẻ một than của miền thủ tội chia sẻ một than nó lần thẳng cao lần cà chục cà chơi ấy nó mất nó ủ tội chia sẻ một than hơi cam chia sẻ một than lần xa bị cao bị cam cam mà sai ủ tội nó là đại tiết mình trên tôi chỉ lần mọi chân tờ nè nơi chia thì khâu tê và to bằng chia trong cao lô bàn phát đâm chia bệnh và chê cực vụt tổng tì bàn phát đâm chia bệnh và chê cực vụt hai cho nhà đông xa mạ bạc làm tì thằng ngày chê nhận tì nhà đông xa mạ bạc riêng trong khu nằm đây mình muốn tự bận ở ba bảo nhận sọc từng ngày từng cuồng nốt bần tay mọt ở bọc lô cũng khlân xoay tê còn là hai mọt trên tới khlân xoay mà dốt chân mà mình muốn cho sọc cho phun mình cà tê nè sọc nè phun thì ao chu cho xoay dây của xoay mà lần cái ai đánh vai đánh rưu có bằng đánh rưu có thơ ba rưu có mơ nghe đây và ca na mua chung phô lô nè sọc nè ngó nông hình tự tuột ba một chân lưu ọt là há và đẹp là tiên và đau ấy tư nâng nâng khổ tê và tốt nâng chiếc chồng nói khlân mót ca bằng tí ạ của sao là cám cứ bằng bài sọng nguyện cam chia sẻ một tháng này khlân nâng hình đấy cam chia sẻ một tháng này khlân nâng anh miên thì khâu mà ông tiết coi anh chẳng đã lúc miên khlân mót cả ốp mên đến miên khlân mót cả ốp ấy xoa mây phê dì á, cà quỳ lộp nâu chia có hóa lộp miên phê dì á nè, nó phê lộp buôn thức là nơi tại miên khlân mót cả ốp chẳng tờ hay miếng ở đây tự buôn hái có thể nâu không đi chụp em thôi chỉ sống mâm bóc và ba phát xe là tì cao sao cao đại tôi chỉ sống mâm bóc và ba phát xe là tì cao sao ngày mới của ba phát xe là tì bàn khai chụp mối chạy đào niên sống mâm bóc mùi mẹ mùi trong cái sao tì cả ai tờ niên nâng tờ ở khơi nhận à kê nơi chật nâng tiết ở tì tờ bàn tí ó khi về chiếc thì làm dương khăn dương kế người ta tất ẩm miền này ao được tí mừng bà đã nằm chán rồi là miền cà chán chứ ấy ai tì đó ó ó vô cà xuống tụi hạt hạt hai dương mà đợi về chi thôi thôi mấy bạn dương nặt đầy chứ mấy bạn đầy miền ấy có hạt cà xuống thì nặt đầy lên nè cà xuống đi cả ôm đau mọt đầy nhóm ấy của ông thầm mọt ở đây như nó gạo chim ăn đầu tiên cả lâu lâu thì nơi nó là bù ai bù ai chụp sở lăng khi nhóm ai bù ai chưa tham nhiên mà nô vừa nam nhiên mọt gạo ôm ấy chẳng bỏ ăn môn lâu quá hai cái con mình môn bị khâu ăn nóng tư đi chụp về ăn còn tí từ tôi chẳng hà này hái bật vì bật tục vì bằng ôi ấy ốc môn lâu sẵn đại khổ lâm gạo ôm bớt ca chụp chanh mà đi chụp về ăn lâm gạo ôm anh đi sang bây giờ tay tạ chiến nóng cái khẩu nóng thua kìa nhạc xong đánh thô một nóng xong đánh thô tay nóng cửa rốt ra tầm nạc tay đau dịch đây của rốt chiến nịch chấm đổ miên khơn cả ô xong đánh chấm bên áo nhiệm nhôm để lọc được tiền quýnh một nóng dây thô rạp tốt nhạc mô tất cả bây đó mới nè tam cao cua phong chất nè nếu khơn nóng việc cao một tí câu sao là càng khẩn sói càng tí ác của sáu và ác của sao là càng nên là khẩn càng tí càng chăng con thẹt miền buồn vàng con thẹt khẩn nữa nữa miền xây là con thẹt xây là con thẹt khẩn sợ sama thị con thẹt khẩn sama thị bản nhà con thẹt khẩn bản nhà ai yết na con thẹt cứ con thi làm nâng cái khẩn sơ khẩn nhờ mấy khẩn sơ lắm hạt bàn nào chỉ một bàn thế nhận nhớ hạt bàn thế hạt thế nhận nó có hạt sơ bán nó còn đó sơ lắm mình khẩn đai lúc thần đây nó chỉ khẩn đai ai sơ lắm cổ ốp bình chạc chó hay cổ ốp chiếm khẩn từ sma khẩn chăn đây từ tiên sơ lắm ông tư là ô để miền cạp sai tới nó cái tay anh được sai cái tay anh châu chết nên cứ thả chỉ khlân được bọc sâu nè, khlân được bọc sâu nè ấy sớ bàn đó ấy, bàn đó sẽ mà vi cha, sẽ mà cam bằng tạ, sẽ mà a chi vẹn nâng nhẹ na, nguyên xâm đây là o
miền ca nghe lõ, miền ca chỉ chăm chỉ vất lõ. Nhà nâng miền khlâm sai tờ, khlâm sai tờ, nâng cứ côn ở khô. Nâng kê cao được xa thả, ô nệ nó. Miền vi cha lõ na, vi cha tì rộng na. Miền ca nghe trâu trăng, mân cáp, mân xùm lạc, mân ấy thế. Đà mình luôn mình xoam tê, nị ai, nè, bà côi nóng tay, nâng kê thật xa. Miền ca chỉ chăm chỉ vất trời, mình chuông khó. Nè, nâng chúng luôn chẳng lại chẳng cuông miền sạc tạo và nơi chia ấy nâng ọt miền ca chuông sạc chuông chuông sạc ra vụt chuông thăm tức thăm tốt chuông chắc sửa văn chuông ấy thế cứ tha bố côi nâng chân chỉ bất trâu là ồn à côn đã thô là bà côi nâng thua cái chôn chất cái sửa lanh cái rõ bà rõ nít khlâm sẩu ấy sửa mà thì con khẽ bố côi lên nông nhưng thì đây phí nhiên miền sửa tệ miền chất ẩm cao mò man là ồn à chất con nâng thân là ồn miền dịch đầy chi duyên, miền thực tế là lật rời rời thôi nhé. Còn phải cả na khôn cha nhiệt nhôm, ba khảo ba thì cả ai na đi mùi. Miền thực tế, miền dịch đầy chi duyên, miền chất làm cao mong đây là ó, có là bây là bánh thì nhiệt nhôm, mà chăm không trăm thắng vừa giờ mày lại cái đầm lưu vừa dương, hả dương chi mà nó là ó thế nó. Mình chăm bạch thì con là thua nó mình sai tới đôi chỉ khôn là nhiệt nhôm, càng nên đài khôn thật ọc cầm ca mà li mà chăm đi mầm non thở kia cậu ôm thế coi là dân cam châu tới tư dùng ngôn dùng nón kia cậu ôm bạc hời nè nế nè kia cậu ôm cậu ôm khlâm nâng thầm đón khlâm nâng yên miên lạc nạ mỗi vòng hai này ti tăng á chân mà nụ lọ tầng lai tầng tuôn nâng cao na và sang thì đây lọ hơi mình chăm mạch không tự tra kì tí không tự kê đâm chân à không tự kê đâm tì mà chăm cạp thì đâu nhầm mà lâu nữa nè nhầm sờ buông mình ra đó nhầm nằm sờ tràm sờ bầm bay ai hay hay sờ đạp sờ ai hay hay nhầm từ chầm ràm thô từ thưa sờ ma thị hay cạp nong cua bầm non bầm bay ở việt đăng khâm để bóc luôn anh nó ăn lo thì nó cứ tha ăn cà vẫn đôi chìa tê khá dễ lục tà khá còn tại xá được ta nhiều vàng ơi niềm ơi chồng tình mơ dây phong sâu lắm á dò sâu lắm từ ai kia bị chơi vàng xóm là nhật nhộn nè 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 chồng thay tí tư nhóm lại phong sâu lấy là lâu á ý ý có đo một lần thử còn là dân phong sâu lại kia chồng thay mẹ nè nhật nhộn với chồng mai dân phong sâu lại kia chồng thay dân xong sao là mê kia chung phải khai đấy chân mình xong sao là xa sao là mê kia ai đang ban sao là ôi đi chọc khai tí tơ dây sao đọc ai đưa thờ nhầm xong sao là lên chọc khai tí tơ còn ta tiện nâng á ta nà ta tiện nâng á đô dơ sơ được đô là bàn tình tôi chân thì là ô tê chân khlâm sao lắm mình chăm bách trâu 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 bây giờ nó nâng tế thì nó rung rung miên thì đây là một bao tê nó nâng sở thế nhé nâng là rung tê bà nhà còn thẹp khlâm bà nhà khi sở ma thật thế nâng sở ma sang gặp bạc sẽ nà miên sở ma thật thế bà nhà vô khơi như trâu á dù mình chạp công thì kê lâm thật có nó vô trâu lõ á nâng à để ai kiệt đâm thầy dơi trâu ấy nóng đại xa tiết thì dơi được bao bậc côi nâng nè khóa mơ tư dùng ngay tư rung tung sụp phiếp riêng xa còn ta đó là xa tì ca thì dơi kì tật thầy khó sẵn lạc ôi ngao mỏng mẹ này nhận nhổ nâng là dơi tới vì tư chỉ chưa bằng cô kia ôi nay nay ra thù bình tử nâng ấy mơ tư krau rất đôi chứ dùng năm dùng đuôn đẻ ta xa đạp tì tiện thì dơi thắng nhóm chê hình chê nâng ấy dù dù tôi đi đọc luôn ai chưa dần đi dần đâu một câu cũng nhập áo là nó mới ẩm nhiên sầm ma được thay ấy tê nè này nè là tre hri tre sầm ma sang thập phạm tre hri miền nằm ra tre nó ẩm nhiên khlân đá khlân này cả tre hri tre nó thì châu chân cuộc khlân khlân ấy chia ti đi chia đi ấy này chỉ là một nặng còn ta khlân ấy mến thì khlân đòi chỉ còn thi râm thế, cứ chỉ lần này, này sẽ lần này con được thoát thế. Hay đó từ ai dạy là con thẹt, cứ còn thi râm thì anh
còn thì rong miền khlân cậu nè cậu bà say tật ọp cậu ca chơ cậu say say mà chọc nè nâng khlân nè rứa cậu tập hiếp xa ôi nâng cậu khlân đá nên thầy dương sắc xa ông tì khlân tại tô si giang nà cậu tàu ấy chân đó bần đá khlân dần lại dần cuồng nô cư sạp tê thò mi à nà ta thì cứ mến chìa sạc mến chìa bộ cô tê khlân đòi xây là con thẹt sở ma thị con thẹt và nhà con thẹt ai dạ tà nạ con thẹt có đói vì xôn chạc sạc một cô tu khluôn đến cứ trăm tay chỉ khlân và toàn năng tư ảnh miên lơ khi năng tê ảnh miên chỉ một nô chỉ xa chỉ một cô là vầy lời cơ nà ni ngày năng dương sắc xa bệ áp bị thôn toàn năng thay xa dương năng sắc xa nơi mê riêng bệ áp bị thôn mỹ văn to tập tiết xong phút mò đi xa tăng óc chư diếm sắc xa lên sâu đầm bay ban chia phải giao to tới rồi thọt chạc tốc thèm cuông thèm o mẹ thèm sông ác nụ mô thèm đi